Passare i binari, servirsi del sottopassaggio. Si rammenta che è vietato aprire le porte esterne. Il treno regionale 20675 di Trenitalia, proveniente da Venezia Santa Lucia e diretto a Torino, delle ore 7:41, è in arrivo al binario 1. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla, che è in tutte le stazioni. Il treno regionale 2815 di Trenitalia, proveniente da Vicenza e diretto a Venezia Santa Lucia, delle ore 7:41, è in arrivo al binario 5. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla, che è in tutte le stazioni. Attenzione! Rispettiamo il distanziamento sociale e ricordiamo l'utilizzo della mascherina. Grazie per la collaborazione. tutte le stazioni eccetto Venezia Porto Marghera. Attenzione, treni fermi sul binario 5. Allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Rispettiamo il distanziamento sociale e ricordiamo l'utilizzo della mascherina. Grazie per la collaborazione.